Iginsuhisyon ni House Minority Leader o 4-piece party list Representative Marcelino Nonoy Libanan nga binilyon nga kita han gobyerno tika nga malampaya Deepwater Gas to Power Project in pwede gamiton ha pagtukod ang mga critical nga coastal petroleum storage facilities han Philippine National Oil Company kon PNOC. Sumalak ang Congressman Libanan dakan paglaom nga magpapadayon ang paggawasan bilyon-bilyon nga royalty sa masunod nga katuigan. Iniintungod ang malangpuson nga drilling hinduha nga bag nga gas well han Malampaya Consortium. Basta ra datos di nga budget of expenditures and sources of financing kon BESF, ang gobyerno ay nakatiro kin maabot 200 bilyones pesos nga Malampaya royalties. Tikang lahan 2014 tubtob 2024 nga may ada average nga 18.2 billion pesos kada tuig. Ang gobyerno ay nakakakarawatin sa 80% han net proceeds tika nga operasyon han Malampaya. Daan na nga nagaaghati Congressman Libanan na PNOC nga magkamay-aday ni strategic buffer stock o reserba nga supply ng krudo gasolina nga aviation fuel. Panuyo hini nga panalipdan ng Pilipinas, tika nga tigda nga pagsakan presyohan lana habugos nga kalibutan nga siguruhon ang supply kung magkamay-ada hin kakulangan ha global market. Igindugang pahan kongresista nga ini nga mga pasilidad in dapat tukuron ha mga estratehiko nga lugar, partikular na din ha Visayas ngan Mindanao, agud magin madagmit ang distribusyon kung magkamay-ada hin emerhensya. Gawa sa royalties, ginaghatliwat ni Libanan ang Malacanang nga tugutan ang PNOC nga kaptanan mas dako nga bahin han ira annual net income imbes nga i-remit nga tanan han National Treasury. Hailaruman balaod ang mga government-owned and controlled corporations kon GOCC sugadan PNOC in obligado nga maghatag hindi rin mamino 50% han ira kita gobyerno. Kundi may adagahom ang presidente nga i-adjust ini kung ginkikinahanglan para mga importante nga proyekto. Ang Malampaya nga gimpapadalagan han Prime Energy Resources Development BV ni Enrique Razon Jr. in ginlalauman nga makakahatagin bago nga supplyhin gas ha ikaupat nga hugna hini nga tuig 2026. Ini ing kataliwan han malampuson nga drilling han kamagos ring ang Malampaya East 1 nga magpapahilaban kinabuhi han gas field. Hapag kaya na ang Malampaya ay nagahatag in 20% han panginahanglan han kuryente ha Luzon, usa nga dako nga bulig agud diri dumepende ang nasod ha imported nga lana. Para habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.